Peter ni, December 23. Tuni sim ding James a lian 2 a neu 1 pan 4, 8 pan 13. Ahi zongin mi na deidan uh leh note a khial na hi uh a, thukham a palsat na hi veve uh hi. James a lian 2 a neu 9. Guptuam paihtuam nei lo. 1870 ni-in President Ulysses Grant in Washington DC khuapi sungah a sakol leng hoihtakin hawl lo ahih manin thuneite in khawlsak hi. Laihawm khatah mivom thunei khat in, "Sia aw, sakol leng hat hawl luat pen lampai mipite adingin lauhuai hi," ci-in phawksak cih kigelh hi. Grant zong khial kisa hi. Ahi hang a zing ciang tua ci hawl veve hi. West in Grant sakolte khawlsakin, "President pa aw, ka lungnuam lo hi. Nang pen i gam lutangpi hi-in kei pen bangmah lo palik khat ka hi hi. Ahi zongin ka nasep pen ka nasep hi mawk hi," ci-in President pa man giap hi. A nasep a sep ngamna ka zahtak hi. Grant in zong a nasep a zahtak West pahtawi-in a nasep zomsak hi. Deidanna a deih lo Pasian zong lungkim hi. Topa Jesu Khrih umin na om laitakun a pualama kilang pianziate siksanin mi na deidan kei un ci hi. A hau a liante mai biak tuan loin a zawngte an khamval piak lohna zong kihel hi. Tua sangin ei i ki-it bangin i vengte i it dingin hong kisam hi. Mi deidanin guptuam paihtuam i neih leh a khial suakin thukham a palsatte i hi ding hi. Pasian a nei lo, lamet ding bangmah nei loin leitungah a om i hih laitak mahin Pasian in eite hong it hi. Ama huhna tawh ei zong midangte a kibangin i it thei ding hi. Kideidanna bang hangin tua zahin lauhuai hiam? Nang zong tua deidanna na koici pelh ding hiam? Pa aw, kei tung ahi a, kei nuai-ah ahi zongin kuamah a niam a sang a om loh manin na min hong phat ing. Amen.